itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin, dan itu ya benar, mangqama Ramadan imanan wahtisaban. Itu benar, karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah taraweh orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato go targhib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong saya hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih sama tarawih. Tugale muni ngene, dawuh Kanjeng Nabi, nek kepengin barokah melok mahat tahlil. Piye kok ngono? Nabi kok bakas mahat tahlil. Nek iso ning kencong, piye kok bakas kencong bae. Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwun gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim. Kayak tadi cara ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa katsir, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal, apa sih gunanya ditekror wong lafadznya sama. Kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sama nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi, gak lulus ma'atali ya ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim, seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil gharabah. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi, tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngerubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadil fatwa atau apa, ada makna. Misalnya gini, masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jahlan. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya nggak terima. Ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan manis zada khusyuan zada apa? Jalan. Kita kan cara sing ngendikan Rabamun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawine lu mutawatir kok kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni cek takok-takok. Mbah Mun cek ngendikan ngono tesih sampai akhiru hayati tak takok. Nek menawa dimansuh ini cek ngendikan zada khusyuan zada jalan. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Gus wis sampeyan parek Mbah Mun takokno. Aku sak takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ngono. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-bekar dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing Quran qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimatu madkhin, mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nek khusuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak buka kitab yo dilu. Nah itu kok khusuk kan. Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafate maknane kontroversi. Lah ini yang perlu diteliti itu hamlul makna. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafat itu masalah. Secara zahir lho nggih. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlu hadal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunanya apa poso nak mau untuk lesu tok ora ditampa pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan nggak bisa terus nak ngono nak ijak ngrasani aduk ora poso, ndak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok yo untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngerasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngerasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih baru. Min mufsidati shaumi al-ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jaget cabento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. Muftiratu shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Ngrasani yo diguyu wong akeh. Saiki kiaimu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah kalau ada lafaz-lafaz seperti itu tugasnya ahli hadis itu hamlul makna. Maknanya arahnya kemana? Bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma
tapi tufsidu ajros saum. Tapi pasannya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir, yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ono ulama ngimpi kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang topler rapati ketemu kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah, terus mawadu'a Rasulullah qadamahu illa wa yadul Bukhari qadama Rasulillah maudhi'a qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah iku maudhi'i qadamai Rasulillah, sing tahu diinjek Rasulillah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku pas sampai sing tahu di kersane Kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari, dalam andurin Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa? Rasulillah. Niku maknane plek corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto khirbah, beto besok kecil. Yudafi'u an Rasulillah. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau yazubbu an Rasulillah al ahadis al maudu'ah. Jadi go beso iku alamat beliau lah yang menyingkirkan al ahadis al maudu'ah sing mencatut asmane Nabi tadi hakikate tidak didhawuhkan kanjeng Nabi. Lha iku sing nyortir carane sing mengeliminir itu memang Bukhari. Terus setelah ulama do ngipi ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh nyara-nyarane dikarang. Lho kiye-kiye tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya ada masyhur. Awal-awal Ihya ya ono ikhraqu kutubil apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji bareng maca Ihya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama su. Kan terus kiai-kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan. Ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Kan masyhur kan, ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca napa. Zaman itu loh, saya ulang cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik itu langsung kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro kaya kanjeng Nabi. Masyhur ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya lah, banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. Hadza khosmi ya Rasulullah. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang napa? Ihya. Terus masyhur tuh. Hati kitab di kitab Ihya. Baru terus kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Terus Imam Ghazali baca. Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa zahra hadar rajul yamane terus wong iki dijilid dinyoncor saiki dibetheti ambek Sayyidina Ali. Terus istasfa Abu Bakar. Lah niku dene tangi turu asarusiyat terus teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nak sing nakal kanca pleke bebora roh kok. Niki mboten ngritik fakta. Sing ndi pondok ya padha wae wis. Nah sing salah kok rodok musuhe cupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ya bebora roh. Atau sing di adik ayu, pokoknya sing prospek lah.
Ayo sapa sing keamanan? Wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh nak wani soleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki wae. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh piye meneh. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musliman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adli. Bare sing salah kronine man satara musliman satara entuk dalil. Wis kadung pinter. Wis kadung pinter. Walhasil akhirnya wow, terus ulama niki terus tobat, terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen nggih ada Imam Bukhari ya sama, masyhur itu. Sing ra percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis liyam tahinu al Bukhariyah. Terus faqallabu al asanid kada wa kata masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ana debutan ra. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwolak-walik, hadisnya diwolak-walik. Terus farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafadz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus fa'ad anulahu bita'dim, sementara itu terus mereka baru mau ta'dim. Saya kira kedarane ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing ben koreksi kowe sapa sedurunge serangan ngandel mau iku formalitas saya kok dites. Dites tak kebal wa minkum tak kebal ya karim. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus sudah. Ngono wis teng pondok budi mawon, pertimbangane atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Dhisik niku mboten ribet riyen sampean tak critane. Imam Bukhari salime ngoten niku dites ambek ulama ahli hadis 100. Yo kula contohno misale contoh ringan sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya ana wong terus mulama bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Di suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus ana wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari. Mbah Johari ngaji Gesadit. Terus kudu guyu cara wong sing kan. Piye kok anak dadi bapak-bapak dadi anak. Nah, kira-kira ahli hadis itu tahu betul. Tahu betul rawi, makanya kata Imam Bukhari saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak balik. Banyak nyuwun sewu orang yang menganggap Mbah Hasim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasim lebih terkenal karena Hadratus Syekh pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Mbah Hasim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak-walik ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai Said Zabidi kan siapa? Saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Nabo Zabidi Sohibul Ithaf. Orang kan misalnya terus buat walik. Babah wong seraro Mbah Abdul Manan dadi bar Mbak iku. Bar Mbah Fakih Mas Kumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bariku ngaji Mbah Abdul ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah kira-kira seperti itu judes. Warang Imam Bukhari itu saudara nih hadis semau salah, mestinya rawi iki matan mau salah, mestinya ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha il-Madinah fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis, kemudian aradtu itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawata'uni, semuanya menyetujui. Wata'ai wati'um wata'atan itu
setuju. Makanya fasammaituhu al-muwatta, yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune